מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף נ ב' עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע צוויי שורות דף נ ב' עמוד א'. אבער לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה, א לייכטע שאלה וואס די גמרא וויל פרעגן. די גמרא פרעגט אזוי, א מענטש וואס וויל גט'ן זיין פרוי, איז דאך זייער פשוט, ער גייט צו א סופר, מען גייט צו בית דין, מען שרייבט זיך אויס א גט, ער געבט עס איבער פאר זיין ווייב, מיט דעם האט ער זי גע'גט. די שאלה איז, ווען דער מענטש זאל קומען פאר דעם וואס האט בכלל חתונה געהאט מיט דער פרוי, און ער בעט שוין פאר'ן סופר, שרייב מיר אויס א גט, נאכדעם וואס איך וועל חתונה האבן מיט זי, וועל איך זי געבן דעם גט, און נאכדעם האבן מיר געענדיגט גלייך אונזערע marriage. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, איך וויל שוין צוגרייטן דעם גט יעצט פאר מען גייט אפילו חתונה האבן. און די שאלה איז ארבעט עס, צו ארבעט עס נישט. און ווי די גמרא זאגט יעצט, קוק אהער, הרי אמרו, מיר ווייסן דאך, אמר אחד ללבלר, ווען איינער זאגט צום סופר, כתוב גט לארוסתי, גיי שרייב מיר אויס א גט פאר מיין כלה, דאס הייסט, ס'איז שוין געווען דא אירוסין, מן התורה איז דאס שוין מאן און ווייב, אז א צווייטער קומט וואוינען מיט זי, זאלסטו וויסן דא א פראבלעם פון אשת איש, דאס הייסט ס'איז שוין דא א connection, שוין דא א קידושין צווישן דעם מאן מיט פרוי. ס'איז אבער נאר געווען אירוסין. און יעצט בשעת זי איז ארוסה גייט ער צו צום סופר, און ער בעט פאר'ן סופר, שרייב מיר אויס א גט, כדי נאכ'ן חתונה זאל איך זי קענען דאס געבן, לכשאכניסנה, ווען איך וועל זי ארייננעמען, אגישנה וועל איך זי דעמאלטס געבן דעם גט. איז די הלכה הרי זה גט. זאלסטו וויסן דער גט איז א perfectly כשר'ע גט. ער גייט חתונה האבן, הרי את מקודשת לי, דאס הייסט נישט נאר ער הייסט ער גייט מאכן וואס מ'דארף מאכן כדי צוצוענדיגן חופה, און שפעטער זאלסטו וויסן נוצט ער דעם גט וואס ער האט שוין געשריבן בשעת זי איז געווען א כלה און ס'איז אלעס פיין. פארוואס? מפני שבידו לגרשה. ווייל למעשה בשעת מעשה ווען ער האט געשריבן דעם גט איז דאס שוין געווען בידו לגרשה, ס'איז שוין געווען זיין ווייב, און הכי נמי נאר דורך אירוסין, אבער מיר ווייסן דאך אירוסין מן התורה איז באמת א קידושין, און אויב אזוי ווען ער וויל לאמיר זאגן פטור ווערן פון זיין כלה דארף ער אויכעט שרייבן א גט פאר זי. אויב אזוי וויבאלד יעצט איז שוין דא אזא מושג ווי א גט פאר אזא סארט פרוי, איז הגם טאקע ער זאגט ווייסטו וואס שרייב מיר עס יעצט נאר כ'וויל עס נאר גיין נוצן נאכן חתונה, היות בשעת'ן שרייבן, אנדערע זאגן אפילו בשעת'ן זאגן, איז דאס שוין געווען עפעס א זאך וואס מ'קען שרייבן א גט פאר זי, זאלסטו וויסן דאס איז א כשר'ע גט. אבער פאר דעם זאלסטו וויסן, ולאשה בעלמא, טאמער דער מענטש גייט צו צום סופר און ער זאגט שרייב מיר אויס א גט, איך פלאן צו ווערן א חתן כלה, הייסט איך פלאן צו ווערן א חתן מיט עפעס א געוויסע כלה, איך פלאן דיר צו האבן אירוסין, און נאכדעם וועל איך גיין פאר חתונה, און נאכדעם וויל איך שוין האבן דעם גט גרייט. אבער די מינוט, ניין, אונז האבן נאכנישט געהאט קיין אירוסין, זאלסט וויסן אזא סארט פאל, ווען יעצט קומסטו שרייבן דעם גט, אנדערע זאגן אפילו נאר זאגן יעצט איז שוין א פראבלעם, זאלסטו וויסן אינו גט, דאס הייסט נישט קיין גט מפני שאין בידו לגרשה. היות למעשה שרייבסטו דעם גט פאר ענק זענען בכלל חתן כלה, פאר בכלל ס'איז דא אירוסין, קומט דאך אויס די מינוט די גט איז גארנישט. אויב זאלסטו וויסן דו ווילסט נוצן אזא סארט גט אויף שפעטער, אזא סארט גט העלפט דיר נישט און פאר דעם זאלסטו וויסן איז גארנישט. יעצט וואס האט עס מיט אונז? אויף דעם קומט יעצט בעי רמי בר חמא פרעגט עס רמי בר חמא ליבמתו מהו? וואס איז ווען ער מאכט די זעלבע שפיל דא מיט זיין יבמתו? דער ברודער איז געשטארבן, ער האט נישט געהאט קיין קינדער, איז די פרוי פאלט יעצט צום ברודער שמעון ער דארף יעצט גיין מאכן יבום. פאר ער האט געמאכט יבום לויפט ער צום סופר און ער זאגט פארן סופר שרייב מיר אויס א גט אז נאכדעם וואס איך האב געמאכט יבום, נאכדעם וואס איך האב געמאכט א בעילה, וויל איך זי גלייך געבן דעם גט, איך וויל צוענדיגן די גאנצע מעשה, איך וויל נישט האבן קיין שייכות צו זי. מהו, וואס אין אזא סארט פאל? פון איין צד קען איך דיר זאגן, כיוון דאגידא ביה, וויבאלד למעשה איז שוין דא א זיקה צווישן דעם מאן און פרוי, אפילו מען האט נאך גארנישט געמאכט, למעשה איז דא דא א זיקה, און פאר דעם זי דאך אסירה לשוק, דאס הייסט מען דארף דא עפעס גיין מסדר זיין, און אויב אזוי זאלסטו וויסן כארוסתו דמיא, קוק איך שוין אן די פרוי די יבמה, אה, דאס איז זיינס ארוסה, זיי זענען שוין connected צוזאמען, נאכדעם וואס ס'איז דא זיקה, און נאך מער ווי דעם הרי זי דאך אסירה לשוק, זי קען נאר גיין צו אים, און וויל ער זי נישט נעמען מוז ער מאכן חליצה. אין אנדערע ווערטער ס'איז שוין דא עפעס א קשר דא. קוק איך דאס אן כאילו עס איז שוין געווען א ארוסה, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, די גט וואס מ'האט יעצט געשריבן, ווארטנדיג צו גיין מאכן יבום איז טאקע א כשר'ע גט. או דילמא אדער זאג איך דיר ניין, כיוון דלא עבר בה מאמר, לא. אדער קען זיין קען איך דיר זאגן ניין, וויבאלד למעשה מ'האט נאכנישט געמאכט קיין מאמר. אין אנדערע ווערטער, די גט יעצט געבן פאר אזא סארט פרוי איז גארנישט. זי האט נאכנישט קיין שייכות צו דיך אויף אזא וועג אז ווען איך זאל דיר יעצט געבן א גט האט עס עפעס א תוקף. ווען א פרוי זאל האבן אירוסין און איך זאל איר יעצט געבן א גט, נו, די ארוסה באקומט א גט איז דאס אויך א כשר'ע גט. נאר גראדע ווארט ער מיט דעם ביז נאכן חתונה. איז קען איך דערהערן okay אזא סארט גט איז א כשר'ע גט הגם מ'האט עס שוין געהאט געשריבן פון פאר די חתונה. אבער קען זיין דא ביי די יבמה, וואס ווען יעצט זאל ער צוקומען צו דער פרוי און דו האסט א גט, מן התורה איז דאס גארנישט, איז אפשר אזא גט העט נישט העלפן, און פאר דעם קען איך דאס נישט צושטעלן צו א פרוי וואס איז אן ארוסה, און אויב זאלסטו וויסן די גט איז געווארן געשריבן צו פרי און פאר דעם העלפט עס נישט. און אויף דעם זאגט קלערט ער וואס איז יעצט די הלכה, און אויף דעם זאגט די גמרא תיקו, למעשה אונז האבן נישט קיין מקור וואס די הלכה איז אויף אזא סארט אופן. פרעגט די גמרא נאך אינטערעסאנטע שאלה. בעי רב חנניה, רב חנניה פרעגט אזא סארט שאלה, כתב גט לזיקתו ולא למאמרו, אדער פארקערט למאמרו ולא לזיקתו, מהו? און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס די שאלה דא איז. מיר ווייסן, א מענטש האט באקומען א פרוי זי איז געפאלן צו אים צו יבום, איז די הלכה, ס'איז דא עפעס א זיקה, ס'איז דא עפעס א connection צווישן די מאן מיטן פרוי, די יבם מיט די יבמה, ס'איז דא א זיקה דא צווישן זיי צוויי. די מינוט וואס איך גיי יעצט מאכן מאמר, מיינט מאמר אז כ'האב דיך אריינגענומען, כ'האב דיך מקדש געווען. איז באמת אבער דא צוויי פארשידענע זאכן. לכתחילה האב איך געהאט די זיקה וואס די צוויי האבן, דאס געשעט די מינוט וואס דער ערשטער מאן איז געשטארבן, דאס הייסט דער ערשטער ברודער, דער מאן איז יעצט געשטארבן אן קיין קינדער, פאלט יעצט די פרוי צום ברודער שמעון צו יבום, אנע גארנישט מאכן, גלייך איז דא א זיקה צווישן זיי צוויי. ווען יעצט שמעון דער לעבעדיגער ברודער קומט און ער מאכט מאמר, איז דא נאך א זאך וואס איז יעצט געשען, ער האט זי מקדש געווען, דאורייתא ניין, דרבנן, אבער למעשה האט זי מקדש געווען, ס'איז שוין געווארן עפעס נאך נאנטער. די שאלה איז יעצט ווען דער חכם זאל קומען און ער שרייבט דא א גט פאר די פרוי, אבער זאג זאלסטו וויסן, ס'איז דאך דא דא צוויי components, ס'איז דא די זיקה חלק, ס'איז דא די מאמר די קידושין חלק, איך וויל אז די גט וואס איך שרייב זאל נאר אז מבטל זיין איינס פון די זאכן, און פאר דעם זאגט ער כתב גט לזיקתו, נאכדעם וואס ער האט געמאכט מאמר זאגט ער דא האסטו א גט, אבער די גט זאל נאר מבטל זיין די זיקה, ולא למאמרו, דאס הייסט די זיקה וואס אונז האבן געהאט, יא דאס זאל עס צוהאקן, דאס זאל עס צושטערן, אבער די מאמר וואס איך האב געמאכט, די קידושין וואס אונז האבן יעצט צוזאמען, דאס זאל בכלל נישט ווערן affected דורך דעם וואס איך גיב דיר א גט. אדער פארקערט טוט ער, למאמרו ולא לזיקתו. ער זאגט קוק הער, איך שרייב דא די גט, די גט זאל נאר מבטל זיין די חלק פונעם מאמר, די חלק פונעם זיקה זאל בכלל נישט ווערן affected. און אויף דעם פרעגט ער יעצט רבי חנניה מהו, וואס איז די הלכה אין אזא סארט פאל? ווערט זי יעצט אסור אויף אים? אדער זאג איך ניין? לאמיר פארשטיין וואס די הלכה איז אין אזא סארט פאל. און ער קלערט אזוי, מאמר ולווי זיקה קרמיא, פון איין צד קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, מאמר expanded נאר, ס'איז נאר מרחיב, ס'מאכט נאר גרעסער די זיקה וואס איז געווען דא לכתחילה. דאס הייסט לכתחילה גלייך איז געווארן א זיקה צווישן די יבם מיט די יבמה, יעצט ווען ער גייט מאכן מאמר, פארגרעסערט דאס, ס'איז מרחיב די גאנצע זיקה וואס איז דא געווען. און פאר דעם, והוה ליה כמגרש חצי אשה, ווען ער קומט יעצט און זאגט זאלסטו וויסן, מיין גט זאל נאר מבטל זיין א חלק פון דעם, איז דאס כאילו ער גט א האלבע פרוי. און אז דו ביסט א מגרש א האלבע פרוי, והמגרש חצי אשה לא עשה ולא כלום, און אויב אזוי ווי דו האסט דא געטון, איז גארנישט, און אויב אזוי קענסטו ווייטער גיין מיט דער פרוי, קענסט מאכן יבום, קענסטו מאכן וואס דו ווילסט מיט זי. איי איך האב געגעבן א גט? יא, אבער די גט האט נישט קיין תופס זיין, ווייל היות ס'איז דא צוויי components, וואס באמת איז געווארן צו איינס, ס'הייסט ס'איז געווארן איין גרעסערע component יעצט, אויב אזוי ווען דו קומסט וועסט נאר אפהאקן האלב פון דעם, די גט דארף האבן א כריתות, דארף אפהאקן אינגאנצן, ווען דו זאלסט נאר אפהאקן אביסל איז דאס גארנישט, אויב אזוי האסטו גארנישט געטון, אז דו האסט גארנישט געטון קענסטו ווייטער גיין, וועסטו מארגן מחליט זיין ווייסט וואס איך וויל יא גיין פאר יבום, איז גיי פאר יבום אלעס איז פיין. או דילמא אדער קען איך קלערן ניין, האי לחודיה קאי והאי לחודיה קאי, זאלסט וויסן די צוויי components האבן נישט קיין שייכות, ס'איז דא א זיקה, ס'איז דא דארטן א קרבה דורך דעם וואס איז געווען קידושין דורך מאמר, און די צוויי זאכן לעבן פאר זיך אליינס, און ווען איך נעם אוועק איינס, איז די איינס ווערט טאקע אוועקגענומען, די צווייטע בלייבט. יעצט לאמיר אויסרעכענען ווי רשי שמועסט אויס, וואס געשעהט יעצט? זייער פשוט. אויב זאגט ער מיין גט זאל נאר affect ן די זיקה, מיינט איך האב יעצט אוועקגענומען די גאנצע זיקה וואס איז דא געווען. די מינוט וואס די פרוי האט מער נישט קיין זיקה, מיינט עס נישט קיין מער זיקה צו מיך, נישט קיין זיקה צו אלע אנדערע ברידערס וואס נאך דא, און אויב אזוי אוודאי קען מען גארנישט דא ווייטער טון, ס'דא א פראבלעם פון לא יבנה, און פאר דעם אוודאי זי איז מסודר, אוודאי זי דארף נאך אלץ האבן א חליצה, אבער קיינער, נישט דער מאן און נישט די ברידערס קענען זי יעצט גיין נעמען. מה שאין כן, לאמיר זאגן דער מענטש איז געקומען און זאגט איך געב דיר דא א גט, די גט זאל נאר האבן אן אפעקט אויפן מאמר, קומט אויס, די מאמר, די קידושין דו האסט געמאכט צווישן דיך מיט זי, דאס איז אוועקגעגאנגען, וואס בלייבט איבער נאר די זיקה. איז רשי זאגט אינטערעסאנטע זאך, זאגט רשי okay, היות די זיקה איז דאך נאך intact, איז די מענטש וואס דו האסט געמאכט מאמר יעצט ציסטו צוריק דיין מאמר, דו אליינס קענסט זי שוין נישט נעמען, אבער די ברידערס קענען זי יעצט גיין נעמען, ווייל די זיקה איז נאך אלץ דא intact. די מאמר איז כאילו עס איז קיינמאל נישט געשען. אויב אזוי קען יעצט איינער קומען גיין מאכן מאמר מאכן יבום מיט זי. יעצט איין מראשונים, לכאורה ער אליינס פארוואס קען ער נישט מאכן קיין יבום מיט זי? ער האט געמאכט מארמאר, ער האט צוריק געצויגן די מארמאר, נו שטייט ניכטס ביי stage one אז ס'איז דא א געהעריגע זיקה דא, אויב ס'איז דא א געהעריגע זיקה לכאורה וואלט ער געדארפט קענען ווייטער גיין און זי אליינס אויך גיין מאכן יבום מיט זי, עיין בראשונים וואס אנדערע קריגן זיך טאקע און זיי האבן געהאלטן זאלסטו וויסן יא אפילו ער אליינס קען עס אויך טון, אנדערע זאגן ס'איז א גזירה, עיין בראשונים. אבער על כל פנים דא האב איך יעצט א שאלה, און לאמיר צוריק גיין צו אונזערע שאלה, ווי אזוי באמת ארבעט דער גט און וואס איז תופס דער גט? זאג איך דיר מארמאר איז געווארן א גרעסערע חלק פון די זיקה, ס'האט זיך פשוט expanded, ס'איז געווארן מרחיב, ס'איז גרעסער געווארן, אויב אזוי א האלבע זאך עפעקטן קען עס נישט, און אויב אזוי האט עס בכלל נישט קיין עפעקט, אזוי זאג איך ניין, זיקה איז איין זאך, מארמאר איז איין זאך, און אויב אזוי אוודאי די גט קען יא חל זיין, און פאר דעם קומט אויס, ער אליינס וועט זי נישט קענען נעמען אדער קיינער וועט נישט קענען נעמען, אבער על כל פנים ס'איז זיכער תופס. און דאס איז געווען די שאלה דא פון ר' חנניה. נאר די גמרא פרעגט, ותפשוט ליה מדרבא, כ'פארשטיי נישט, יא, ס'איז א שיינע שאלה, אבער לכאו' אונז האבן דאס שוין געלערנט, מיר ווייסן דאס איז א רבא, ווי האט מען דאס געלערנט אויף ל' בית עמוד א'? דאמר רבא, רבא האט געזאגט דארטן, נתן גט למאמרו, הותרה צרתה. לאמיר ברענגען דעם פאל פון רבא, לאמיר זיך דערמאנען אז לייכטע און א געשמאקע פאל. לאמיר זאגן איך האב געהאט דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן, שמעון מיט לוי, אלע פון זיי האבן חתונה געהאט צו דריי פרעמדע פרויען. ראובן האט חתונה געהאט צו זיין פרוי, שמעון האט חתונה געהאט צו זיינס א פרוי, לוי צו זיינס א פרוי. די אלע דריי פרויען האבן בכלל נישט קיין שייכות, זענען נישט קיין שוועסטערס, גארנישט נכריות, פארשידענע פרויען. יעצט וואס איז געשען איז, דער ברודער ראובן ער איז געשטארבן אן א קינדער. אויף איינמאל זיין פרוי פאלט צו יבום צו די צוויי אנדערע ברידערס, שמעון מיט לוי, ענק ביידע זענען קאנדידאטן, גייטס מאכן יבום, גייטס מאכן חליצה אבער עפעס דארף מען דא מסדר זיין מיט דער פרוי, ביידע האבן א זיקה כלפי דער פרוי. איז געגאנגען שמעון און ער האט געמאכט מארמאר, ער האט געזאגט איך וועל עס מסדר זיין און ער הייבט אן מיט מארמאר. דורך דעם וואס ער האט יעצט מקדש געווען קידושי מארמאר, קומט אויס כאילו אזוי, די פרוי איז יעצט א שטיקל באהאפטן נאך אלס איר ערשטע מאן, ווייל מן התורה איז די מארמאר דאך גארנישט. פון די אנדערע זייט שמעון האט דאך שוין געמאכט מארמאר, האט ער זי דאך מקדש געווען. אויב אזוי קומט אויס די פרוי איז יעצט א שטיקל באהאפטן צו צוויי פארשידענע מענער. וואס באמת נישט קיין פראבלעם, ווייל יעצט קען קומען דער שמעון און ער קען צוענדיגען מיט דעם וואס ער גייט מאכן יבום, נעמט ער זי געהעריג אריין, און דורך דעם האט יעצט געענדיגט די גאנצע זיקה, זי איז נאר נאך connected צום ברודער שמעון, און אלעס איז מסודר. די פראבלעם איז, דא למעשה איז מען נישט ווייטער געגאנגען אין די מעשה. דאס הייסט, דער שמעון האט געמאכט מארמאר, מאכנדיג מארמאר וואס האט זי יעצט האלב אריינגענומען, אויף איינמאל איז ער יעצט געשטארבן. און אויף איינמאל האב איך דא צוויי פרויען וואס פאלן יעצט צו יבום. שמעון'ס אייגענע פרוי, זי איז יעצט אויך געפאלן צו יבום. און אין אנדערע ווערטער, האסטו דא ראובן'ס פרוי, וואס זי באמת פאלט יעצט צו לוי, דו האסט שמעון'ס אייגענע פרוי, וואס זי פאלט אויך יעצט צו לוי. די פראבלעם איז נאר אז ראובן'ס פרוי, וואס שמעון האט שוין געמאכט מיט זי מארמאר, זי איז א שטיקל באהאפטן צו צוויי מענער. זי פאלט יעצט צו לוי באמת פון צוויי פארשידענע מענער. זי פאלט צו לוי מטעם ראובן ווייל ראובן איז דאך געשטארבן אן א קינדער. זי פאלט אויך צו לוי מטעם וואס שמעון האט געמאכט מארמאר מיט זי אבער דאך נישט אריינגענומען און ער איז אויך געשטארבן אן א קינדער. איז אוודאי דער לוי זאל יעצט גיין נעמען די פרוי און גיין מאכן מיט זי יבום, אוודאי דאס קען ער נישט. דאס הייסט, די פרוי ווי אונז רופן מיר זי דא רבקה, זי גיין נעמען דאס קען ער אוודאי נישט. איז אויב אזוי ווייסט מען דאך די מינוט וואס איין פרוי קען איך נישט נעמען, איז די אנדערע פרוי קען איך אויכעט נישט נעמען. און אויב אזוי די צווייטע פרוי, דאס הייסט די געהעריגע פרוי פון שמעון, די שיינדל, זי אוודאי קען לוי אויך נישט נעמען. און פאר דעם די הלכה איז, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות, יבום קומט נישט אין באטראכט, חליצה דאס קענסטו קומען מאכן. יעצט למעשה קומט רבא און זאגט רבא זאלסטו וויסן, לאמיר מאכן די מעשה מיט א טרעפעלע אנדערשט. אויב די מעשה האט זיך געטוישט, לאמיר אביסל צוריק גיין. אז נאכדעם וואס דער ברודער דער שמעון ער האט טאקע געמאכט מארמאר, נאר שפעטער נאכן מאכן מארמאר איז ער אויך געגאנגען און האט געגעבן א גט למאמרו, ער האט געזאגט ניין ניין איך וויל נישט האבן די מארמאר וואס איך האב דא געטון, איך נעם צוריק זאלסטו וויסן איך גיי מפר זיין, איך נעם אוועק די גאנצע מארמאר וואס איך האב דא פריער געטון. און אויף איינמאל קומט דאך אויס די רבקה איז צוריק נאר די פרוי פונעם ראובן, וואס ראובן איז טאקע געשטארבן אן א קינדער, און יעצט, פיין לכאורה קען איך ווייטער גיין, און באמת דארף איך גיין מאכן ווייטער יבום מיט זי. נאר יעצט למעשה נאכדעם וואס ער האט שוין געמאכט דעם גט אויכעט, איז דער שמעון געשטארבן, און אויף איינמאל האב איך יעצט שמעון'ס אייגענע פרוי וואס פאלט יעצט אויכעט צו לוי. און די שאלה איז וואס גיי איך יעצט טון? און אויף דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, דאמר רבא נתן גט למאמרו, אויב דער שמעון האט געגעבן א גט למאמרו, און יעצט איז ער געשטארבן, זאלסטו וויסן הותרה צרתו, יעצט אויף איינמאל זאגט ער זאלסטו וויסן, די עכטיגע פרוי פון שמעון, זי איז די צרה פון די פרוי וואס האט באקומען א גט מיט מארמאר, זאלסטו וויסן זי איז מותר, דאס הייסט די שיינדל זי איז מותר פאר לוי. יא לוי דו קענסט זי נעמען. איי זי איז connected צו רבקה? יא כ'ווייס אבער רבקה איז נישט קיין פראבלעם ווייל רבקה איז נאר די פרוי פון ראובן. איי זי איז געווען א קורצע צייט מחובר צו שמעון? יא אבער שמעון האט דאך גענומען די מאמר וואס ער האט געטון האט ער צוריק מפר געווען נאכדעם וואס ער האט געגעבן א גט. און אויב אזוי קומט דאך אויס די שמעון איז געשטארבן מיט איין פרוי און ראובן איז געשטארבן מיט איין פרוי. און פאר דעם זאלסטו וויסן, באמת לוי קענסטו אפילו נעמען ביידע פרויען, אבער לאמיר נישט אריינגיין אין דעם. זאגט רבא זאלסטו וויסן לוי דו קענסט אוודאי גיין נעמען די שיינדל, און מיט זי אוודאי קענסטו מאכן יבום, קענסט מאכן מיט זי חליצה. זע איך דאך קלאר פון דא אז רבא האט געהאלטן, די גט וואס איך האב געגעבן נאכדעם וואס איך האב געמאכט מאמר, הגם מיין גט איז נאר געווען אויף צו עפענען די מאמר, זאגט רבא יא ס'איז okay. די רבקה זי איז צוריק נאר די פרוי פון ראובן. נו, זעהסט דאך די זעלבע מציאות, אז א מענטש האט געמאכט מאמר, האט געבן א גט נאר אויף א specific זאך, נאר אויפן מאמר חלק, און רבא זאגט ס'איז okay. און ממילא פרעגט די גמרא, דו רב חנניה פרעגסט מיר א שאלה, א מענטש קען ער דען געבן א גט אויף נאר עפענען איין particular זאך צו נישט? זאגט ער קוק הער דא האסטו א רבא, וואס רבא ברענגט מיר ממש אזא סארט מעשה, און רבא זאגט יא ס'נישט קיין שום פראבלעם. און אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט טאקע לרבא פשיטא ליה, אין הכי נמי יא. יא, רבא טאקע זעה איך זייער קלאר זאלסטו וויסן א מענטש קען עפענען איין געוויסע זאך, ס'איז נישט קיין איין גרויסע זאך, זיקה מיט מאמר וואס ווערט פארגרעסערט און ס'איז אלעס איין גרויסע זאך. ווייל אויב עס וואלט געווען איין גרויסע זאך אוודאי וואלסטו נישט געקענט גיין געבן א גט נאר אויף א specific, נאר אויף א מאמר. אבער היות רבא זאגט איך קען יא טון אזא זאך, איז פשט ער האט פארשטאנען, ס'איז דא א זיקה, איין זאך, ס'איז דא א מאמר, א צווייטע זאך, און איך קען נעמען די איין געוויסע זאך און דאס צוריק עפענען. און אויב אזוי די צוויי זאכן האבן נישט קיין שייכות. און ממילא אז מיין כוונה איז צו עפענען מיטן גט די מאמר קען איך דאס טון. פון די אנדערע זייט אויב מיין כוונה איז מיטן גט וויל איך עפענען די זיקה קען איך דאס טון. און ממילא זאגט ער ביסט גערעכט טאקע אז לפי רבא קען איך דאס טאקע אויפווייזן. נאר לרבי חנני' מיבעי ליה, רבי חנני' ער האט געהאט א שאלה, ווי טרעף איך אזא ברייתא, ווי טרעף איך א משנה, נישט רבא, רבא איז מיר א אמורא, איך זוך עפעס א משנה, איך זוך עפעס א ברייתא וואס זאגט מיר דאס, און איך וויל וויסן מאי וואס די הלכה, און אויף דעם זאגט גמרא תיקו זאלסטו וויסן, קיין מער ווי רבא דאס קען איך דיר נישט אפערירן, מער ווי דאס האב איך נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, היות דו האסט נישט קיין משנה, האסט נישט קיין ברירה, מוז איך גיין מיט דעם פסק פון רבא. אבער זאלסטו וויסן תיקו אויפן חלק אז קיין משנה אדער ברייתא, ביסט גערעכט דאס טאקע קען מען נישט טרעפן דאס האב איך טאקע נישט. גייט די גמרא יעצט צוריק צו די משנה. חלץ ועשה מאמר. האבן מיר געהאט אין די משנה אזא פאל. דער מענטש האט געהאט א פרוי וואס איז געפאלן צו אים צו יבום. איז ער געגאנגען צו דער פרוי און געמאכט מיט זי חליצה. נאכאמאל, ראובן מיט שמעון, ראובן מיט שמעון. ראובן איז געשטארבן, די פרוי איז געפאלן יעצט צו שמעון צו יבום. זאגט שמעון קוק הער איך בין נישט אינטערעסירט, דא האסטו חליצה. פיין האט ער געגעבן חליצה. יעצט למעשה נאכן חליצה איז ער געגאנגען און געזאגט ווייסטו וואס, דא האסטו מאמר, איך וויל דיך מקדש זיין. אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן ס'איז גארנישט. די קידושין איז נישט תופס פונעם מאמר, ס'איז גארנישט מ'האט שוין געמאכט חליצה. אין אחר חליצה ולא כלום, זאלסטו וויסן, וואס דו מאכסט נאכן חליצה קענסטו איגנארירן, און אפילו דו קומסט יעצט מיט מאמר, ווי מ'האט דאך שוין מסביר געווען, ער געט זי כסף, ער געט זי שווה כסף, ער געט זי א שטר, וואס באמת איז דאס א נארמאלע קידושין? זאג איך אים I'm sorry, דו ביסט שוין צו שפעט, מען האט שוין געמאכט חליצה דא, נאך חליצה וועסטו יעצט קומען מקדש זיין? I'm sorry ס'ארבעט נישט אזוי, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס גארנישט. איז אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, זו דברי רבי עקיבא, הגם טאקע די משנה פסק'נט ביי די צווייטע זאך וואס איך טוה גארנישט, זאלסט דאך וויסן אבער דאס איז נאר זו דברי רבי עקיבא, דאס איז דברי רבי עקיבא. דאמר אין קידושין תופסין בחייבי לאוין. וואס ער האט דאך געהאלטן אז אין קידושין תופסין בחייבי לאוין. די מינוט דו מאכסט חליצה מיט א פרוי, איז דא א לאו פון שוב לא יבנה, דו קענסט איר שוין מער נישט צוריק נעמען. און אויב אזוי ווען דו קומסט יעצט מארגן זאגסטו ווייסטו איך וויל דיך יא מקדש זיין, היות ס'איז דא דא א לאו אין פלאץ, איז דער לאו בלאקירט דיך און דו קענסט נישט גיין מקדש זיין א פרוי וואס איז חייבי לאוין, ווייל אין קידושין תופסין בחייבי לאוין. און אויב אזוי קומט אויס, ווען דו קומסט יעצט זאגסטו דא איך וועל מאכן מאמר מיט דיר, איך וויל דיך מקדש זיין, זאגט אים גיי דיך, דו האסט גארנישט געטון, דו קענסט דא גארנישט טון, אין אחר חליצה ולא כלום, דאס איז טאקע וואס די משנה זאגט מיר. אבער זאלסטו וויסן נישט יעדער איינער איז מודה צו דעם, אבל חכמים אומרים חכמים זאגן יש אחר חליצה כלום, חכמים זאגן זאלסטו וויסן ניין, יש אחר חליצה כלום, אוודאי ס'איז יא דא, ס'איז נאר א לאו, ס'איז נישט קיין חייבי כריתות, חייבי כריתות דארט קען מען שמועסן, דארט ביסטו גערעכט טאקע איז אין קידושין תופסין. ווי א מענטש זאל צוגיין צו די מאמע, צו איינער וואס איז חייבי כריתות, דא בין איך מקדש, איז דאס אוודאי נישט תופס. אבער ביי חייבי לאוין זאגן חכמים זאלסטו וויסן, יש אחר חליצה כלום, און דו קומסט דא מקדש זיין זאלסטו וויסן, עסטו מוזן געבן א גט. איי מ'האט שוין געמאכט חליצה? יא אבער די חליצה מאכט מען נאר א לאו. נאך א לאו קען איך נאך אלץ עובר זיין אויף א לאו דורך דעם וואס איך גיי מקדש זיין און קידושין איז תופס. יעצט מעגן זיי וואוינען צוזאמען? אוודאי נישט. דארף מען זיך גט'ן? יא אוודאי יא. אבער קידושין איז תופס. נאר די גמרא קלערט יעצט, דאס הייסט דו זאגסט מיר אז די גאנצע משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן די משנה גייט לפי רבי עקיבא, היות די משנה זאגט מיר אז נאכן חליצה איז גארנישט מער, מיינט דאס אז איך דארף גיין מיטן מהלך פון רבי עקיבא? פרעג איך דיר קוק אהער לאמיר זען צו דאס שטימט. ומי מצית מוקמת לה כרבי עקיבא קען דען טאקע זיין אז אונזער משנה איז רבי עקיבא? לאמיר גיין אין די משנה לאמיר זען. זאגט ער אזוי, והא קתני רישא, אז דו קוקסט אריין די רישא פון די משנה איז געשטאנען נתן גט ועשה מאמר. דער מענטש האט געגעבן א גט צו זיין פרוי, דאס הייסט, די יבמה איז איר געפאלן יעצט צו שמעון, שמעון געבט זי א גט. האט די גמרא פארשטאנען, אה דו גייסט איר געבן א גט? אה דאס מיינט יעצט דא חייבי לאוין, מ'וועט באלד זען אין א מינוט פארוואס דאס איז א חייבי לאוין. און אויב אזוי ועשה מאמר, און יעצט גייט ער, נאכן געבן א גט, גייט ער צו די זעלבע פרוי און מאכט מיט זי מאמר, מאכט מיט זי א קידושין. איז מיר ווי ווי ווייסט נאך יעצט? אה רבי עקיבא, דו ביסט דער פון די משנה, so לפי דיך וואס וואלט געדארפט זיין די הלכה? גט, equals חייבי לאוין, יא? עסט מיר באלד מסביר זיין פון ווי מ'לערנט עס, אבער אזוי האלטסטו. אויב אזוי ווען איך קום יעצט מיט מאמר נאכן גט, וואלט עס גארנישט געדארפט זיין. און אויב אזוי לפי דיך רבי עקיבא וואלט געדארפט זיין די הלכה? לאך דיך אויס פון א מאמר, ס'איז גארנישט. אבער למעשה שטייט אין די משנה צריכה גט וחליצה, מען דארף האבן א גט כדי צוריק צו עפענען די מאמר, און שפעטער מוזטו ווייטער גיין אוודאי מיט חליצה אויף אוועק צו נעמען די זיקה. איז איין מינוט, אז דו זאגסט מיר אונזער משנה איז רבי עקיבא, לפי רבי עקיבא קענסטו דיך אויסלאכן פון די מאמר, ווער דארף האבן די גט? אז דו פארלאנגסט אבער יא א גט פון מיך, איז דאך פשט די משנה האט נישט געהאלטן ווי רבי עקיבא. און אויב אזוי פרעג איך דיר ווי רבי עקיבא, כיוון דיהב לה גט, מי מהני מאמר? און אויב אזוי לכאו' וואס טוט זיך דא? ווי קענסטו מיר קומען זאגן פון איין זייט אה מתניתין רבי עקיבא היא, און פאר דעם טאקע נאכן חליצה איז גארנישט, אבער אין אנהייב פון די משנה זעה איך אנדערשט, איך זעה נאכן גט ווען איך זאל מאכן מאמר איז דאס יא עפעס תופס, so וואס טוט זיך דא? יעצט, אונז האבן דא געמאכט א הנחה אז נאכדעם וואס איך גיי דיר געבן א גט איז שוין דא א לאו, ווי זעה איך דאס? זאגט ער אזוי, והא תניא רבי עקיבא אומר, ווייל רבי עקיבא אליינס זאגט, מנין לנותן גט ליבמתו, ווען א מענטש געבט א גט צו זיין יבמה, שנאסרה עליו עולמית, ווי ווייס איך, זאלסטו וויסן ס'איז דא א איסור יעצט, פאר עולמית דו קענסט מער נישט נעמען די פרוי, שנאמר ווי ס'שטייט אין פסוק, לא יוכל בעלה הראשון אשר שלחה. אז די תורה דארט אין אפאר פסוקים פארדעם הייבט אן א פרוי וואס האט חתונה, און למעשה מען וויל זיך גיין גט'ן יעצט, זאגט די תורה לא יוכל בעלה הראשון אשר שלחה לשוב ולקחתה. יעצט למעשה, די ווערטער אשר שלחה, לכאו' פעלט נישט אויס, ווייל ס'שטייט דאך בעלה הראשון. אויב אזוי ווייסט מען דאך מען רעדט דא פון דעם ערשטן מאן וואס ער האט זי פארשיקט. און וואס זאגסטו מיר יעצט אז דאס וויסן לא יוכל בעלה הראשון אשר שלחה. נאר לערן איך ארויס פון דעם ווי רש"י איז מסביר, אחר שילח. ס'איז דא אמאל א פרוי וואס איך האב פשוט פארשיקט, זאלסטו וויסן, איך האב זי קיינמאל נישט אריינגענומען, נאר איך האב זי שוין געהאט פארשיקט, זאלסטו וויסן, נאכדעם זאלסטו וויסן ווי די תורה זאגט מיר, קענסטו שוין נישט צוריק נעמען, לשוב ולקחתה גייט שוין נישט. אין אנדערע ווערטער, מען רעדט דארטן פון אזא סארט פאל פון אונזערע מעשה ממש וואס איז דא געשען, און די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, דו האסט געהאט א פרוי וואס באמת האסט קיינמאל נישט חתונה געהאט מיט זי, און דו האסט זי אבער פארשיקט. וואס הייסט דו האסט קיינמאל נישט חתונה געהאט און זי איז פארשיקט? מען רעדט דא פון א פרוי וואס איז געווען א יבמה, און דו ביסט געגאנגען אשר שלחה דו האסט איר געגעבן א גט. זאלסטו וויסן נאכדעם וואס דו האסט איר געגעבן א גט, דו קענסט זי שוין מער נישט צוריק נעמען. זע איך דאך, זאגט רבי עקיבא, די גט וואס איך געב פאר די יבמה, זאגט מיר די תורה אליינס, דו קענסט זי מער נישט צוריק נעמען, ס'איז דא א לאו. און אין אנדערע ווערטער, אויב ס'איז דא א לאו, מיינט עס דאך, יעדע זאך וואס איך זאל שפעטער גיין טון, ווען איך זאל יעצט גיין מאכן א מאמר, איז די מאמר גארנישט. און אויב אזוי דארף איך יעצט נאכאמאל פארשטיין וואס טוט זיך דא. רבי עקיבא, איך פארשטיי די משנה גייט ווי דיך, וואס דו זאגסט מלאכי חליצה, ווען איך קען מקדש זיין, די קידושין איז גארנישט. פיין, פארוואס ווייל ס'איז געווען א חליצה, אין קידושין תופסין בחייבי לאוין, מוז זיין די גאנצע משנה איז רבי עקיבא. אבער דו זאגסט מיר אנדערש, נאכן גט זאגסטו מיר אז די מאמר איז יא חל, אבער איין מינוט די גט אליינס האט מען דאך יעצט אויפגעוויזן, מאכט אויך א לאו, אויב אזוי די מאמר שפעטער וואלט גארנישט געדארפט זיין, איז אויב אזוי ווי קענסטו מיר קומען זאגן רבי עקיבא? לפי רבי עקיבא קענסטו דיך אויסלאכן פון די מאמר נאכן גט, אבער די משנה זאגט ניין מען קען זיך נישט אויסלאכן, מען דארף האבן א גט אויף די מאמר, און אויב אזוי לכאורה וואס טוט זיך דא, יא רבי עקיבא נישט רבי עקיבא וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמר רב אשי, זאגט רב אשי, זאלסטו וויסן קוק אהער, וואס דו האסט דא געמאכט א הנחה אז א גט דאס מאכט שוין א לאו, דאס איז נישט אמת. גט גט יבמה מדרבנן. ווען איך זאל צוגיין צו א יבמה און איך געב זי א גט זאלסטו וויסן דאס מאכט מיר נישט קיין חייבי לאוין, דאס איז נאר א דרבנן. וקרא אסמכתא בעלמא, און דו האסט מיר געטראפן א פסוק, ניין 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 דאס איז נישט קיין פסוק וואס לערנט מיר דאס אויס. באמת די פסוק לערנט מיר א צווייטע זאך אינגאנצן. אין brackets וועל איך דיר זאגן וואס ס'לערנט מיך אויס, ס'לערנט מיר אויס פאר איינער וואס האט נאר געהאט אירוסין מיט א פרוי, האט נאכנישט געוואוינט מיט זי, אפילו דעמאלס זאלסטו וויסן, לשוב ולקחתה קענסטו נישט טון. פיין. אבער באמת, מן התורה ווען איך גיי צו א יבמה און איך געב זי א גט, נישט דא קיין חייבי לאוין אויף דעם. און אויב אזוי יעצט פארשטיי איך זייער גוט אונזערע משנה. זאגט מיר די משנה אזוי, ווען דו גייסט צו א פרוי, דיין יבמה, און דו גייסט זי געבן א חליצה, יעצט, איין מינוט, חליצה, דאס מאכט מען א לאו, שוב לא יבנה, אויב אזוי ווען דו קומסט מארגן גייסט מיר מאכן מאמר, מאמר לאך איך זיך אויס פון דיך, אין קידושין תופסין בחייבי לאוין, ווער איז דאס רבי עקיבא און פאר דעם איך לאך זיך אויס, זייער גוט. זאלסטו אבער אויכעט וויסן, ווען איך גיי דיר נאר געבן א גט, די גט מאכט מען נישט קיין חייבי לאוין, אויב זאלסטו וויסן אז ס'נישט דא קיין חייבי לאוין און מארגן קום איך דיר מקדש זיין, איז אוודאי די קידושין תופס, אז די קידושין איז תופס, זאלסטו וויסן אז דארפסט האבן א גט צו עפענען די קידושין, און פאר דעם קלאפט עס זייער גוט. פרעגסטו מיר נאכאמאל ווער איז אונזער משנה? די גאנצע משנה איז רבי עקיבא און אלעס קלאפט זייער גוט לפי רבי עקיבא. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן תניא נמי הכי, אמר רבי, אין הדברים הללו אמורים, ווען זאג איך דיר אז אין אחר חליצה לא כלום אלא לדברי רבי עקיבא, דאס איז נאר שיטת רבי עקיבא, וואס רבי עקיבא זאגט מיר זאלסטו וויסן דו האסט געמאכט חליצה, אויף איינמאל ביסטו יעצט עובר אויף א חייבי לאוין, און פאר דעם זאלסטו וויסן אין אחר חליצה ולא כלום, דא ענדיגט זיך די גאנצע מעשה. פארוואס? ווייל שהיה עושה חליצה כערוה, און היות עס איז א ערוה אין אנדערע ווערטער ס'איז חייבי לאוין, נו, ביי חייבי לאוין דעמאלטס איז אין קידושין תופסין. אבל חכמים אומרים אבער חכמים זאגן, יש אחר חליצה כלום, זאלסטו וויסן, נאך חליצה קען איך יא גיין מקדש זיין, ווי מ'האט פריער מסביר געווען, זיי האלטן נישט דעם הלכה אז ביי חייבי לאוין איז קידושין נישט תופס, ניין ביי חייבי לאוין איז יא קידושין תופס, ביי חייבי כריתות אפשר נישט, אבער דא ביי חייבי לאוין איז אוודאי יא קידושין תופסין. און אויב קידושין איז תופס, זאלסטו וויסן ווען דו קומסט געבן א פרוי, דא האסטו חליצה, איך וויל דיך נישט האבן גיי חתונה האבן לשוק, און צומארגנס קומט ער און קומט זי מקדש זיין, טאר ער דאס טון? ניין ס'איז א לאו. איז אבער קידושין תופס? יא די קידושין איז תופס, אויף אזוי ווייט מ'דארף האבן א גט פון די קידושין וואס מ'האט דא געטון. דאס איז אלעס דברי רבי. אבער זאגט רבי זאלסטו וויסן, ואני אומר, כאטש וואס איך האב דא געברענגט א מחלוקת צווישן רבי עקיבא און חכמים, איז קידושין יא תופס בחייבי לאוין, נישט תופס בחייבי לאוין, זאלסטו וויסן איך האב א אייגענע שיטה, ואני אומר און איך האלט, אימתי, זאלסטו וויסן ווען האלט ווען זאג איך דיר אז יש אחר חליצה כלום, ווי חכמים האבן געזאגט נאך חליצה, נאכדעם קען איך יא קומען מקדש זיין, זאגט ער זאלסטו וויסן, איך קען מיר אביסל מחלק זיין, איך בין זיך חולק אויף דברי חכמים. דאס הייסט מיט רבי עקיבא בין איך זעכער נישט מסכים. ער האלט אין קידושין תופסין בחייבי לאוין. דאס בין איך זעכער נישט מסכים. איך האלט א שטיקל ווי חכמים זיי האבן געהאלטן אז יא קידושין איז תופס בחייבי לאוין, אבער זאלסטו וויסן ס'ווענדט זיך אויך וואס פאר סארט קידושין איך קען מאכן. אין אנדערע ווערטער, ווען אונז האבן א פראבלעם מיט חייבי לאוין, און מארגן קום איך מקדש זיין, האבן חכמים געזאגט יא, קידושין איז תופס, זאגט רבי ניין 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 ניין, ס'ווענדט זיך ווי אזוי דו קומסט, ווי אזוי קומסטו זי מקדש זיין, און פון דעם זאגט ער אזוי, בזמן שקידשה לשם אישות, ווען ער קומט פשוט, איך ווייס ס'איז דא חייבי לאוין, איך ווייס כ'האב דיר געגעבן חליצה, איך ווייס באמת מיר צוויי קענען נישט וואוינען צוזאמען, אבער דא בין איך מקדש ווי א געהעריגע פרוי וואס איך בין מקדש, דא בין איך מקדש, דעמאלס זאלסטו וויסן, איז אוודאי קידושין תופסין, ווייל ס'איז נאר חייבי לאוין, חייבי לאוין איז קידושין תופס. אבער זאגט רבי נו קומט די חידוש, אבל קידשה לשם יבמות, אויב קומט ער אבער זאגט קוק הער, דו ביסט דאך מיין חליצה, איך ווייס איך האב געמאכט מיט דיר חליצה נעכטן, אבער למעשה, אונז האבן דאך אויך געהאט די מצוה פון יבום פארדעם, און אויב אזוי אפשר נאך אלץ דא קען איך עפעס גיין טון, און פארדעם ווייסטו וואס, דא האסטו מאמע, איך קום דיך מקדש זיין אלץ יבמה. אין אזא פאל האט ער געהאלטן דאס א קידושי טעות, און פאר דעם אין אחר חליצה כלום זאלסטו וויסן, וויבאלד די מחשבה איז געווען פאלש, דו קומסט מיט די פאלשע tools דא צום טיש, דו קומסט מיט אלס יבום, דו קומסט אלס מאמע מיט דעם סארט מהלך, דאס ארבעט נישט, דאס איז א קידושי טעות, און פאר דעם זאלסטו וויסן ארבעט עס נישט. און פאר דעם זאגט דער רבי זאלסטו וויסן, הגם איך האלט טאקע אז קידושין איז תופס, אפילו בחייבי לאוין, ווענדט זיך אבער מיט וועלכע tools דו קומסט. קומסט מיט שטארקע געהעריגע קידושין tools, יא דעמאלס ארבעט עס. קומסט מיט מאמע מיט יבמה שפראך, דאס ארבעט נישט, ווייל דאס איז א קידושי טעות. איז פאר מיר ברענגען די ראיה און די סברה בכלל, טאקע פארוואס האלט רבי איך בין מחלק מיט וועלכע tools איך קום. זאגט די גמרא ווייסטו וואס תניא אידך לאמיר דיר ברענגען נאך א ברייתא וואס רעדט אויך ארום די מחלוקת, וואס די ברייתא זאגט אונז, החולץ ליבמתו, א מענטש האט געמאכט חליצה צו זיין יבמה, וחזר וקידשה און צומארגן קומט ער און ער גייט זי נאכאמאל מקדש זיין, זאגט רבי, רבי אומר, אם קידשה לשם אישות, אז דו ביסט קומען מיט שטארקע tools לשם אישות, צו כ'מיין גט, איז אוודאי קידושין תופס, איי חייבי לאוין, אה נאו, אבער איך בין נישט, I'm not bothered ביי חייבי לאוין. ווייל למעשה חייבי לאוין קען תופס זיין קידושין, איך האב באקומען שטארקע tools מיט נארמאלע קידושין, אויב זאלסטו וויסן דארף זי טאקע האבן א גט, לשם יבמות, אבער אויב קומט ער מיט טעם, אה ווייסטו וואס איך וויל דיך מקדש זיין ווייל דו ביסט דאך מיין יבמה, הא דאס ארבעט נישט, אין צריכין הימנו גט איז דאס גארנישט. אבער וחכמים אומרים חכמים זאגן ניין בין שקידשה לשם אישות, בין שקידשה לשם יבמות, צריכה הימנו גט זאלסטו וויסן אז דו קומסט, I don't care וועלכע tools דו ברענגסט מיך, ברענגסט מיר שטארקע ברענגסט מיר שוואכע, I don't know, קומסט דא מקדש זיין א פרוי, איך ווייס עס אבער למעשה חייבי לאוין, זאג איך אבער ס'גייט מיר נישט אן, ס'איז קידושין תופס. און איך זאג נישט ס'איז קידושין טעות, ניין ניין ניין, ער קען מקדש זיין, מקדש זיין ווי אזוי, איך דארף נישט קוקן ווי אזוי, און פאר דעם האבן חכמים געהאלטן זאלסטו וויסן אז קידושין איז תופס און פאר דעם צריכה הימנו גט. איז אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, מאי טעמא דרבי? לאמיר אביסל אריינגיין אין רבי, לאמיר אים אביסל בעסער פארשטיין. רבי זאגט מיר קוק אהער, ווען איך האב געגעבן חליצה פאר די פרוי, און מארגן קום איך זי מקדש זיין ווי א נארמאלע געהעריגע פרוי פונעם גאס קום איך זי מקדש זיין, דעמאלס זאלסטו וויסן ארבעט עס, די קידושין איז תופס. אוודאי, חייבי לאוין, מ'קען דאך נישט וואוינען אזוי צוזאמען, ס'איז דאך א איסור צו וואוינען, אבער זאלסטו וויסן די קידושין איז תופס געווען okay דארף מען זיך גיין גט'ן. מה שאין כן קומסטו און זאגסטו אה, דאס איז דאך מיין ברודער'ס פרוי און איך מעג דאך מאכן יבום מיט זי, איך האב געמאכט טאקע חליצה אבער למעשה קען איך דאך אפשר יא נאך מאכן מאמע און איך וויל יעצט קומען מקדש זיין מטעם יבמה, דעמאלס זאלסטו וויסן, זאגט רב יוסף עס א, זאגט רבי עס ארבעט נישט. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט פארשטיין אמר רב יוסף מאי טעמא דרבי פארוואס טאקע ווען איך קום א שוואכע tools, איך קום זי מקדש זיין מטעם יבום, פארוואס טאקע זאגט רבי עס ארבעט נישט? און אויף דעם זאגט רב יוסף, כ'וועל עס צוגלייכן, מעשיה כעודר בנכסי הגר. מיר ווייסן, א גר צדק וואס איז געשטארבן, האט ער דאך נישט קיין משפחה. דאס הייסט אין א פאל וואס ער האט נישט קיין משפחה, האט נישט קיין קינדער. איך קען נישט זאגן זיין טאטע איז זיין טאטע, ווייל ער האט דאך גארנישט מיט זיין טאטן איינגעלייגט. איך קען נישט זאגן ער האט עפעס מיט די מאמע איינגעלייגט, ער איז א גר, זיי זענען גוים, כקטן כנולד דמי, כקטן שנולד דמי. מילא דער גר האט, קען זיין אמאל ער האט נישט קיין משפחה, אז ער האט נישט קיין קינדער, ברידערס האבן נישט קיין שייכות צו אים, שוועסטערס האבן נישט קיין שייכות צו אים, א טאטע מאמע, אלעס האט נישט קיין שייכות צו אים, אבער וויאזוי קען עס זייער מצוי זיין אז ער איז געשטארבן דא אן א קינדער, אן א יורשים, אן א גארנישט? וואס געשעהט מיט זיינע נכסים? די הלכה איז ס'ווערט הפקר, און דער וואס כאפט עס צו די ערשטע, דער באקומט זיינע נכסים. איז וואס איז יעצט? לאמיר זאגן די גר האט געהאט א פעלד, ער איז אבער געשטארבן, פיין, דארף איינער אריינלויפן אין דעם פעלד, לאמיר זאגן גייט דארטן גראבער גייט מאכן א קנין, און דורך דעם ווערט עס יעצט יענעמ'ס פעלד. איז יעצט וואס דא געשען איז, אויב די נכסים איז נכסי הגר וקסבר שלו הן, לאמיר זאגן א איד, זיין פעלד באגרעניצט זיך דעם פעלד פונעם גר, יעצט למעשה די גר איז געשטארבן, און איינער דארף אריינלויפן אין פעלד פונעם גר און גיין ארבעטן דארטן צו ווייזן ער נעמט א קנין דארטן. דער שכן, ער ווייסט נישט צו זאגן קיין מעשיות, ער מיינט ער אקערט דא, ער ארבעט דא אויפן פעלד, און באמת ארבעט ער אין די נכסים פונעם גר, אבער ער האט געמיינט ס'איז זיין אייגענע פעלד וואס ער ארבעט נאך, ס'הייסט ער ארבעט לאמיר זאגן ממש ביי די גרעניץ, און ער האט געמיינט אז ער ארבעט אין זיין חלק, און למעשה האט ער געארבעט אינעם פעלד פונעם פונעם גר, און יעצט קומט ער מיטן טענה זאגן קוק הער, איך בין געווען דער וואס האט געארבעט אינעם פעלד פונעם גר, אויב אזוי איך דארף באקומען דאס פעלד, דאס פעלד דארף זיין מיינס. יעצט למעשה בשעת מעשה ווען ער האט געמאכט די עבודה האט ווען ער געארבעט, האט ער געמיינט ער ארבעט זיין אייגענע פעלד, נאר שפעטער האט זיך אויסגעשטעלט ניין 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 דו האסט געארבעט באמת אינעם גר'ס פעלד, און אויב אזוי אפשר קען איך דאס גיין נוצן אלס קנין. איז די הלכה דלא קני. זאלסט וויסן ניין, דאס וואס דו האסט געארבעט דא, היות דיין מחשבה ביסטו דאך געקומען צו ארבעטן אין דיין פעלד, אויב איז הגם דו האסט באמת געארבעט אין דעם גר'ס פעלד, זאלסטו וויסן, די עבודה, די ארבעט וואס דו האסט דא געטון העט דיר גארנישט העלפן, די קנין וואס דו האסט דא געטון העט דיר גארנישט העלפן. און ממילא וויל רב יוסף דאס צושטעלן די זעלבע זאך, ווען דו קומסט יעצט צו א פרוי, און איך קום דיך מקדש זיין מטעם יבום, זאג איך דו קומסט מיט די פאלשע tools, מטעם יבום קען מען נישט, דאס יבום מעשה איז שוין לאנג אריבער, ווייל מ'האט שוין געמאכט חליצה, מ'האט זיך שוין אלעס אפגעהאקט, נישט דא קיין זיקה, ס'איז גארנישט מער דא. און אויב אזוי אוודאי דו קומסט מיט די פאלשע tools ארבעט עס נישט. און פאר דעם וויל רב יוסף מסביר זיין, דו ווייסט פארוואס רבי געהאלטן, ווען איך קום דא צו א פרוי וואס איך האב געמאכט מיט זי חליצה, און מארגן זאג איך דו ווייסט וואס איך וויל דיך יא מקדש זיין מטעם יבום, זאגט רבי ס'ארבעט נישט, פארוואס ארבעט עס נישט ווייל דו ביסט געקומען מיט די פאלשע tools, קומסט מיט די פאלשע tools ארבעט עס נישט. און דאס איז געווען דער הסבר ווי רב יוסף האט געוואלט מסביר געווען, האט געוואלט מסביר זיין שיטת רבי פארוואס רבי האלט ווען איך קום מיט דין יבום דיך מקדש זיין ארבעט עס נישט. נו אמר אביי, זאגט אביי צו רב יוסף, מי דמי, די צושטעל געפעלט מיר בכלל נישט, איז דאס בכלל א צושטעל? טענה'ט אזוי, התם לא קא מכוון למיקני, דארטן ביי דעם מענטש וואס ארבעט אין זיין פעלד, און גראדע די גר איז געשטארבן, און גראדע ארבעט ער טאקע אין יענעמ'ס פעלד אבער ער האט נישט געכאפט דאס, זאגט ער אים לא קני, דו ווייסט פארוואס? ווייל דארטן בשעת ווען ער ארבעט, דער מענטש מיינט דאך ארבעט אין זיין אייגענע פעלד, און אז ער ארבעט אין זיין אייגענע פעלד, טראכט נישט פון קונה זיין, טראכט נישט פון קיין קנין און טראכט בכלל נישט פונעם גר, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט זאג איך דאס, I'm sorry, לא קני, וואס דו האסט דא געטון, הגם למעשה האט זיך אויסגעשטעלט דו האסט געארבעט אויפן פעלד פונעם גר, אבער למעשה האסטו נישט גע'חלומ'ט פון קונה זיין, און אויב אזוי זאגט ער זאלסטו וויסן לא קני. מה שאין כן הכא טענת אביי, דא ווען איך קום עס מקדש זיין, יא מיט די פאלשע tools קום איך מקדש זיין די פרוי וואס זי איז געווען מיין יבמה און איך האב זי שוין געגעבן חליצה, קום איך טאקע מיט די פאלשע tools, אבער קא מכוון למקנה, סוף כל סוף מיין כוונה איז דאך צו גיין דא ארבעטן, איך וויל דא גיין קונה זיין די פרוי, איך וויל זי זאל ווערן מיין כלה, איך וויל זי זאל ווערן די מקודשת צו מיך. און פאר דעם הא לא דמיא, איז דאס דאך צוגעענליכט לאלא לעודר בנכסי גר זה, וקסבר שגר אחר הוא דקני, וואס דארט איז טאקע הלכה אז מ'איז יא קונה. ווען די מעשה גייט מיטן גר אביסל אנדערשט, ווען איך בין געגאנגען פשוט אין די פאלשע פעלד, דאס הייסט, מיין שכן ער איז געשטארבן, און איך בין געגאנגען אינעם פעלד דארטן, און איך האב געארבעט אויף יענעם פעלד. יעצט למעשה איך אייביג געהאט א טעות, יא מיין שכן איך האב געוואוסט ער איז א גר צדק, און איך איך מיין אה קוק איך געארבעט אויפן פעלד יעצט, למעשה איך האב דא געמאכט א טעות מיט וועמענס פעלד האב איך דא געארבעט, דאס הייסט איך האב טאקע געארבעט אין די ריכטיגע פעלד, נאר איך האב געמיינט די פעלד באלאנגט צו אים, למעשה באלאנגט עס צו א צווייטן. און אויב אזוי, אלא לעודר בנכסי גר זה, ער געארבעט טאקן אינעם פעלד פונעם גר וואס ער איז געשטארבן, אבער וקסבר שגר אחר, ער געמיינט אז דער פעלד באלאנגט צו עפעס א צווייטן מענטש. און פאר דעם שפעטער שטעלט זיך אויס איין מינוט דאס געארבעט אויפן ריכטיגן פעלד וואס טאקע דער מענטש איז געשטארבן. און אויב אזוי וויבאלד זיין באמת'דיגע כוונה איז געווען טאקע צו קונה זיין, איז די הלכה אז ער איז קונה. און אויב אזוי איז דא די זעלבע זאך ווען ער קומט מיט די פאלשע tools, אבער ער ארבעט, ער קומט מקדש זיין, אה, דו ארבעסט, און דו ווילסט טאקע אזוי ווי דארטן ווען דו ווילסט מאכן א קנין, ארבעט די קנין, דא אויך ווען איך וויל קומען מקדש זיין, דארף די קנין צו ארבעטן. און אויב אזוי קום מיר נישט זאגן איך בין געקומען מיט די פאלשע tools. אויב קום איך מיט די פאלשע tools איך האב בכלל גארנישט אין זינען, נו, ביסטו גערעכט. אבער איך קום מיט די פאלשע tools איך בין אין זין אבער האבן, איך ווייס איך וויל דא קומען מקדש זיין, איך וויל דאס און דאס טון, איז אוודאי דארף עס ארבעטן. און אויב אזוי טענה'ט אביי, דער תירוץ רב יוסף וואס דו האסט מיר דא געגעבן דאס ארבעט נישט. און פאר דעם זאגט די גמרא אלא אמר אביי, פאר דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן הכא במאי עסקינן, לאמיר דיר נאכאמאל קלאר מסביר זיין. יא, איך הער שיטת רבי איז, ווען א מענטש האט געגעבן חליצה צו זיין יבמה, און צו מארגן קומט און ער זאגט איך וויל דיך מקדש זיין מטעם יבום, זאלסטו וויסן ס'ארבעט נישט, דו ווייסט פארוואס? ווייל כגון דאמר לה התקדשי לי במאמר יבמין, ווייל ער זאגט איך קום דיך יעצט מקדש זיין דורך דעם מאמר יבמין, יעצט לאמיר דא מאכן מאמר, איך וויל דיך מקדש זיין מטעם יבום. איז רבי סבר האלט רבי, מאמר עלויי זיקה קא רמי. אונז האבן שוין פריער גלייך אין אנהייב פונעם שמועס, פון די גמרא האבן מיר שוין געשמועסט, אז איך קען זאגן די זיקה ווערט פארגרעסערט דורך דעם וואס איך מאך מאמר. און פאר דעם קומט אויס, ס'איז שוין דא די זיקה, אויף דעם לייג איך יעצט ארויף מאמר, און די מאמר פארגרעסערט די גאנצע זיקה. און אויב אזוי קומט אויס, ואתי חליצה אפקעתיה לזיקה, אבער די מינוט וואס איך האב דאך געמאכט חליצה, האט די חליצה דאך שוין אוועקגענומען די גאנצע זיקה. אויב אזוי ווען דו קומסט מארגן און דו זוכסט צו פארגרעסערן די זיקה דורך דעם וואס דו מאכסט מאמר, די זיקה איז שוין מער נישט דא, מען האט דאך שוין נעכטן געמאכט חליצה. און אויב אזוי קומט אויס, יא דו קומסט יעצט מיט tools, ווייסט וואס, לאמיר גיין פארגרעסערן די גאנצע זיקה, זאגט I'm sorry רבי דו האסט נעכטן געמאכט חליצה, חליצה האט שוין אוועקגעשלעפט, האט ארויסגענומען די גאנצע זיקה, אויב אזוי מאמר האט גארנישט וואס תופס צו זיין יעצט, און פאר דעם זאגט רבי ווען דו קומסט מיר יעצט מקדש זיין א פרוי דורך מאמר דורך יבום, זאגט ער, I'm sorry וואס קומסטו דא טון? דו קומסט צו לאנג צו די זיקה? ס'איז נישט דא קיין זיקה בכלל מער נישט. און פאר דעם האלט רבי זאלסטו וויסן ס'האט גארנישט קונה געווען ס'איז נישט חל. און פאר דעם דארף שוין קיין גט. מה שאין כן ורבנן סברי זיי האבן געהאלטן זאלסטו וויסן ווען דו קומסט צו א פרוי דו האסט געמאכט חליצה. און דו קומסט מיט מאמר tools דו קומסט מיט יבום tools זאלסטו וויסן ס'ארבעט יא. איז ווייל זיי האבן געהאלטן הילך דייקא והילך דייקא. צוויי פארשידענע זאכן. ס'איז דא א זיקה, ס'איז דא דא מאמר. זיקה מיט מאמר האבן נישט קיין שייכות, נישט אז איינס ווערט פארגרעסערט יעצט, ניין ס'איז מאמר, sorry ס'איז דא זיקה וואס דאס איז געווען, און דאס האסטו טאקע אוועקגענומען נעכטן ווייל דו האסט געמאכט חליצה, אבער ס'איז דא נאך א זאך דא, ס'איז דא דער מאמר. און פאר דעם זאגט ער מעיקרא אילו אמר לה התקדשי לי במאמר יבמין מי לא מהני, טענה'ט רבנן, ווען נעכטן פארן חליצה וואלסטו געקומען צו זאגן זי אה איך וויל דיך מקדש זיין דורך דעם וואס איך גיי מאכן מאמר, עס נישט העלפן? אוודאי טוט עס העלפן, אויב אזוי השתא נמי מהני, ווייל דער מאמר דארף נישט צוקומען צו די זיקה, זיקה איז פאר זיך און די מאמר איז פאר זיך, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, די מאמר איז א געהעריגע קידושין, און אויב אזוי דו קומסט יעצט מקדש זיין א פרוי, הגם טאקע ביסט עובר אויף א לאו, גייסט וואוינען מיט זי טארסטו נישט, ביסט גערעכט אבער קידושין איז תופס בחייבי לאווין, און פאר דעם זאלסטו וויסן, זאגט אביי, דאס איז די הסבר פארוואס חכמים האבן געהאלטן. יא די מאמר ארבעט אפילו נאכן חליצה, מה שאין כן רבי געהאלטן ניין, מאמר tools, קומסט מיט אזעלכע זאכן, דאס קען נאר חל זיין אויף א זיקה, דעמאלט איז נישט דא קיין זיקה ווייל דו האסט שוין געמאכט חליצה, אויב אזוי די מאמר האט שוין וואס חל צו זיין, אז ס'האט שוין וואס חל צו זיין אויב אזוי קען איך עס איגנארירן. און פון דעם פארשטייען מיר יעצט לפי ווי אביי האט עס מסביר געווען, וואס איז געווען שיטת רבי, פארוואס איז ער מחלק צו איך קען מקדש זיין מטעם געהעריגע קידושין, וואס דעמאלטס ארבעט עס, מה שאין כן ווען דו קומסט דורך יבום מיט מאמר, עט עס נישט ארבעטן, און באלד עמער זעהן רבא אמר וואס ער קען מיר ברענגען נאך א מהלך, וואס האט רבי פארשטאנען, ווי אזוי קען רבי דא מחלק זיין, ווי אזוי איך קען מקדש זיין די פרוי.